Boirere buya umancho murire bugita sene kya Ndizi TV ni gongo kwaregania twemanya mangana maya asinchira yowenge ni gocaragire Chinsa ikome chabona maragoba eritariane Dorcas Kemuma na ni gotukubatanere Joshua Auta oyo konyamanya asinchira yimanyererio nere kebati John akwene kingamarigene chibicha agwekere asinchira yowekira no boko tubwate agwetera asinchira yemitandao asokotonyora sensemo ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyore na Ndizi TV News na boyigo asensemo ye website tunyore na www.ndizitv.net. Etureti yabaga kakoro ase orogongoro Gusii tukoria rero nigo bamuherana ase Chinsemo chekinyoro kya ryagetugi ebyo gotoka imeye ward ya Bomorenda ebunge ya Bonchari imeye county ya Kisii ase babwate omuyega bokobekera egutwa abarayi abo bachorwa abayaba gochigotenera etureti yo iyabagusii ase bairachinga kechiboigo kuboria abantu bonsi kwene kinganko inyoria bare egekoro nene ase koro kyomo Gusii nase orogongo origaro Gusii ase kiribatena nigo ebigori ebike bitabwate bumanye boiseine ase egekoro abakora wano monyakirego obweke mbekyo yosigie turete yo oyo manyakaina Joseph Miranga nigo bana aboriri abantu bonse kwenekinga nkubwate bare egekoro kyomo Gusii Amarieta ne Joseph Sakari Miranga ni cyo munyagetumbe osetari ndo munyakero Gusii County somuroberi umwamu Gusii mwanyagetinge hede chikanzu ritukoria rero ndi no mogoko monene ekiagera etwachire abantu baminto bonse ba Gusii kurwa constituency kianda no tura umuroberi omane witukoria rero otwacho kunyurania aki tware ubwata matera itokurukare ayeke Gusii akyomo Gusii amenyete nga kibare gwake nkoyo gosori yabo ebinge mo birore ase chimite cyaitu naende boigo ntobwate umuyega boto gukora itukuria rero kubekera baminto kigutwa bari bachorwa na mwanyegetinge kere constituency rero bari abarai kubabekera nde gutwa bari bakora kerase naende buna intu mwanyegetinge na tura itukuria rero no kubenyoringa Mogusita ari goita muntu bosa gosema gusita ndi goita muntu bune kanise go kana na intu wetere mumeri yo Gusii ndotegete ntekyo toko bwaterana leke ombegeito kya utu collection ekorawa no yo minto taktar kerbabuya kere e constituency ya Gusii no otore toko bwaterana kerase ntocha toete kerasa bagambi bare mikutano na kerase toba manyama ngana yaiga na ntoja bwati mbuya ensemo ya MCA imeye county ya Kisii nigo basbeso kiriyebena na komo mochia omugavana bwe county yo Simba arati ase bamuboririe kobeka tenene igoro ya magenderero ali abeire kagokora korengana na MCA yabo nigo batebire mna nigo mugavana yo abeire kagokwana oborimo ase gateri ya magenderero akorire anene ase obwagachi bwe skuru cha ECD egento bono bamuganirie wesokia na kobeka tenene ni amagendero alia akolire kunamo saika kokwana on Saturday president ya renge Gusii mugabana tenete mu president agatabanga mwaka 2022-2023 kwa korete ECD 128 andeli renge address ya abatangazaji agataba the same otu achirega mutuga akote abantu baitongo no bokora binte bimpia renga se budget ande tuireri bageri gatasabo mugabana wito ate kongaina abantu baito asengencho intubune assembly na gari stoko wakilisha abantu baito ECD classes inchio chiagachiri egento toko musabo mugabana anyare ko to list ya ECD classrooms 128 per ward and per constituency egento kende gya kabere gabana bere gago tarango bokurumi abwakorwa in that spirit toko musaba atoe a bid ye tende eri arwetu yo kwagacha ECD classes each
egento kende atoe ne chibesa irenge chiatumegete ase kwagacha ECD classes 128 egento kende tokomusaba atoe ning'obwete etende eyo kwagacha classrooms chia ECD omoeripio omogabana obeire gagoteba ng'a the last regime eyarenge kwagacha ebirasi chinda chia abanto bono nintwe tokomobori ng'a gabana takwagacha ECD classes mutume inchu physically agachera abantu baito ECD classes on the semi nde tukuona mang'ana y'echi basari omutinyi 10 omugabano Kisii County nabwatiri kondo burana ryo borimo agate abantu baito bagusina ebasari nero omuti wiki kubwati chiwiki bechi kubwati. It's now 2 months chieri kurwa tangaze ne basari ngojirera abana baito pa Kisii County ndune assembly ndokotega sito ndubite chibesa site 245 million ase 225 chiko genda kire wo 225 chiko genda kire ward yanyo 5 million omugabana akabeka 20 million yakoroka governors scholarship lakini atokwana lero iga form chechi basari nchire ndase chi ward cheito chi school cheito ukoiguruchire chi school ukoiguruchire next month abana bagende school na mama yataba ibori bayitumba chandegete ototete kumusaba abantu bali bori turega aso kichi basari chi form chechi basari before the end of this month abana ba apply so that by the return next month chibesa chia so school abana bayitomba ende school baseri ikiana chinga kia abantu bagendete kwiharigania gochengera omuyega bwesuku nigo ekyombe kya Joshua Nyarechi Foundation bakorire taro yabo ase ebunge ya Kitutu cha North ase batarira ewodi ya Monyerero Marani amoneria ya Sensi ase babwatoka obokonyi bwechindagira goche ase abantu bali batari kwenyara amona bali abarwire chinga kichibo igoni go batumeka Chinsa chabo ase okubwatoka obosemi gochi asa abantu bonse anene igoro yo kwerenda kuro asa marwire ase boigo baro obosemi gochi asa abantu bali barwate oborwire bwa kansa eri raisi eri very young eriyo orata kotebe gaki mbiya goku kubwa komenya nsinge tugwetera uchungwe nyingi okore no uchungu nyingi na receive nandiga nimba tu uchungu but I'm happy nsinge nje saya bono nkonyera tambi byana byaringe bisindoche bakinire kanya sena ya karanti gandara tabukyo mokogoti one gokongira manya kogenda nsinge abantu bakansa barabungo prepare utori gote ntori ko bisu onye ko romaremu tori ko bisu nabogote onye bono yaikeire na nimbaya unaambiwa tu nimbaya jiprepare bono no toigeta ngenda tebya abantu barwari to burwaire obu kansa na bengo amareri na bengari kuba kero witabite na tiangende nyagitari mpweni umbwati procedure yo burwaire na boko bwena bunora bwene mareri na kansa na boko bwene ijapokuwa nyonyekere very expensive naende sama treatment ya ere harmful naende wakomenya na uchungu batie kero kwa manyira ngakio komenya na boko menya Umunyakonda bw'ekiparase wodi ya Ichuni nigo bono alireira yogo chikwene kingankorosi ari chipara echo buyaka gokwana chingakia atarira chipara echo asebaringe no mo director bw'ensemo ye chipara Raymond Mugambi nigo bono atebna nigara chikwene ki nga chipare chinkwere nkorosi wabo chirebuya nabo igogo ikiranirwa ase ebirengo bire biganire ase boigo atebna nigara chikurigeria anene ase emetare egotirimbokia amache asara chikwene kinga yarosiwe na kurungianirwa buya the machine activities tugatwana repa pesa egasirie kaneti abantu nabo mogokora igo tebanga ki kwaenga nyeji machine chuka cyaro ntartugasi onye ere specified inga is for machine yabokora igabwa arutugwana egento kende kya kabiri nkeria ngaki that's why tugotwara tendering ngoni ke specify nga you execute item gete osa activity gete na activity gete hina rato gokora tinko genda beyond aterega sigo takuchapa ninjenjiche ndi point man ateme kondigeria abantu bari turabuye gukora barabigase aterega we don't have an infinite amount of money for a road. So une budget ye kubeku na kikwe weteliri ne bare kore range ya senta 30 million ekera na 120 ki. There is that kind of thing.
kera chibesa nabo ching'ana igo including ye pare yetole as much as mobwata wishes chingia asigetabe kuri karabati asigetabe kwa moromo asigetabe kuki we have a budget and those activities are itemized ono na umura ache muito yo ngaki na ustabe geti karabati asigete lakini ase budget ebi kiwerie area sign ke contract onyo rimende ibi kore diki iyo so it's about the resources we have now. This road, we expect that when you do it, it will continue serving our people for a good impression. So we expect you to do a wonderful job. Ili hao wangwana wetu hapa wote wafurahie. Umurai we kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka niga mochiri umurai wense Dr. William Ruto ase engana abaka gukwana iki yaeta ase iki yaeta Chinsa cha mosocho imenye county ya Kisii ase abumurai wense abaka gukwanira igoro yomoyo obirende oyo abeteka kwegwa abuna umurai wense asekeri atebete omoyo yutari aitwe erinde ochikona cha chinyeni kurende noyo arachigokorera egasi nigo bono Kalonzo Musyoka atebire buna engane yone yo kogosoreria mono anenengo che ase abantu baria bakwamireria serikali anene ase emeroberio eria serikali ekobeka buna moroberio yomo oyore na bwechinyumba chirigurire affordable housing egenta atebire buna engane yo nengana ere mamincha yeri chiko ase ense yeto ya Kenya asibono batena engane yo nigo yaira abantu abange oboba. Na nasema unadhani ilipatiwa kisu hii ya kukata maharagwe naye ni ya kukata watu. It sends serious threat to the citizens. We want to live in a country which is threat free. A country that recognizes the independence of the institutions, the judiciary. Mambo haya nataka nikamilishe kuwahimizeni wenzangu wa Kenya. Tusimame kwa yale yaliyo haki, yale ambayo Mungu mwenyewe angeyahimiza, na tusiwe na uoga wote. 60 years after independence, we are able to take the law in our hands and misuse the instruments of power. Therefore, as a member of the Law Society, I want to associate myself with President Theory on the very serious caution that was issued against the executive when it comes to threatening men and women who go before our courts of justice. Mwancho murigereria muyemonasi okurigereria amangana maya ase Chinsa 10 oyo noro muherio twaro burigerio byemi ya Ndizi TV nabo bwansu bumugusi eretaria ne Dorcas Kemuma na nigo twabwatana nere Joshua Auta oyo konyamaya ase nchira yibimenyererio ne oyo ena kingamalio gine chibicha agwekeire ase nchira yo bwekirano John Kibati twara oburigerio bya Ndizi TV nabo bwansu bumugusi.